Hello, Samsam. Good evening. Good evening. Wow. Samsam, nang tingkum da ki di lau? 5. Nang class da ki ge tat ze bam lau? 8. 8 ge tat ze lam lei. Achu hello he ra mei. Okay, nang ne hello te ra ma ra le du, nang chu song ne heleu ketei lau? Apui ne. Nang peu du heleu te tei mi te ma lau nang ki ge? Te ma. Nang pui ne nang chu heleu ketei be leu de, anui king nei sang la de nang ne tei mi zun na lau nai. Okay, te chu du.